Ishi achonthang Revelation hi tamkasumlaga katharukka message hi mi aja hi Revelation wui directly kashini message no. Ithum katongana ngaraichāda masamphangthura, kha kaikhava thāda machatlakla samphangra, masumlaga Tao masāshongla longla mathingrik eina phaningunglaga khare khanao teongachei misālala, thāda katonga chiya, athum masamphangda khaleina. Chiwui alungli, achonthang ithumna chapter 12 eina 13 chi tamngarum kaji. 12 eina 13 wui vākatang chili ithumna khina vātamdo jiakha, his number is 666, 666 eina tamkahai chi ithumna kathei samphanga. The 666 hi khipākhala da chukkhamaja eina hili thangkhamei darkar sākho, hi sā chiwui number na kajipa chi ithumli hānga. Achonthangwui chapter chili matailāk eina ithumna Jishu Khrista hili dragon na shimānkhavai sālaga masāmānrarmada kazing ramli khuihao. Preiwui chili rekrek sālaga Varena ngākmilaga marekrerarthu. Chieina Michael eina atungli awui raimibing eina dragon wui raimibing ngananglaga, ngangulaga, rai chi sāla mayuimada ali okathuili hertāhao. Okathuili hertākahaina awui malungvāt maringphāwui lungli atam maleithura da Jishu Khristali shitsanglaga khaleiya, kala awui kahāng nganāda testimony share sāda khaleiya shanaova hiwui naongarā chili sā hina rekrekvai ngahong kazat chi achonthang ithumna kathei samphanga. Chieina tharuk, masing tharuk eina kathum chi khikhala da achonthang ithumna khangachei chitharan mikumowui shong eina mi akhali yangakha Nero Caesar kajiya, and awui emperor pa hiwui number hi Hebrew tui eina khalat shok tharan 666 da shoka kajipa chi athumna hānga. Kha thālala chi animang limit masāla, kha matailāk eina hiya Varivarāwui perfect sālāk kahai seven numbers wui eina teokhameiya six imperfect completeness hi phongshokna kajipa chi. Sā hiwui achangchak chi sākashiwui azak hi Nero sākha Neroli mang matangmana. Matailāk eina achonthangwui Sunday chili ina kahāng chi nathum phaningungda leira da shitsanga. Dragon hina kazingram eina hertāhailaga shanaova chila ana mayuirar, nao chila kazingram kāthuikahai tharan amang eina kashak khanganing chi ithumna kathei samphanga. Kha amang eina kasāngkha manganingmana. Awui allies bing chi mathang mathang rālaga matailāk eina ngayi eina kashok sākha maphaningung khala. Awui akui shini angachee tharā kuihon kasang chi ithumna kathei samphanga. Laga ngayi eina kashokpa akui shini kakāpawui akuili achonthang ina mention masā akui marlāk eina sākachi chi. Thāda awui chi fatal kasā wound akha lei, thikapai. Kha mathila chi healing chi khuirāluishitlaga ana ngatarda thuikhaning chi mibingna matakhakngaida chiwui vang einala ali khorumma kajipa chi ithumna chili kathei samphanga. Kha hi khi kakhalatna phaninghung tharan Nero kajipa hiya ava AD 68 li suicide sālaga thikahaina. Chieina ali chānjam sālaga a china jiakha, thākha kathā jiakha legend panva Nero hi thihailaga ringshoklui chi khararchanna lei chila mamashunglala tu. Laga ringshoklui chi, ringshok kachang khala ringshok kachang maningmahaida. Kha Domitian emperor pa hina Nero hiwui policy hi ana khikha shitsangda khalei principle pa chi horchakta ringvāluilaga Nero wui kaphaning hi mathingasakla kharing aramli khamung ngasāda ana mungkhangai chi mungvāshung kaji chili kahāngda leira kajipa chi shitsanga. Kha khikhalala achonthang ithumna kathei chiya sā china. Laga ngayiwui eina kashokpa chiwui thili ngalei eina kashok sāyura katheili, sāyurpa hili ngayiwui eina kashokpa hina dragon na ali khami pangshap chi ngalei eina kashokpali miluishit. Laga ngaleili kashokpa sā hiya awui sākhareka yaowui azak eina shok, angacheela khanimang, laga ana tui matuiphokka dragon wui akhon shokrāsā. Laga abusive sālāk, laga a mibingli namda sā chili khorumngasak, dragon chili khorumngasak, laga athumbing hili sāwui achuk chi sangmi kajipa chi ithumna kathei samphang, laga athumbing chili ana awui kashapwui lungli hili Varivarāli misanglaga Varivarāwui number phungda makhalei katonga chiya chi worship sāngasaka shite. Chieina sā hi, arama ithumna khangatei atungshong 16, 13, 19, 20, 20, 10 li khayang thāna, a hili false prophet einala ngarumla hāng sāra kajila hi. Atang eina kahāng thāda, azakli yao thā, khamatuili dragon thā. Chieina false prophet bing hina, khangui atam luishitheibing hina, yaowui awui ngakhumlaga, kuirang thāda rāki kaji, sangkhi thāda rāki kaji, Bible li sangmihaida. Khamatailāk eina hili hāngda khalei achon thang ina kahāng chithāda nathumli remind kasāna. Hi khili hāngda khalei khala jiakha, Rome wui emperors bingna athumwui pangshap chi singlaga, dragon na khami pangshap chiwui alung chili, mikumo society li mungda khalei, awui system chi, kala ana church li rekrekda khalei chimang maningla, aruiwui emperor wui cult, emperor wui amu chi sākalaga chili Varivarali maningla ali khorum khangasak. Laga Ephesus li kahak statue lingkalaga Domitian wui atamliya khi hāngkhala jiakha, Varivara, Proho kajipa chi, chithāda address sākhangasak chi, Varivarali blaspheme sākhangasaklāka. Kha athumwui sākashap pangshapwui alungli, arama ithumna 16, 17, 18 kakha, hiwui azak chi shanao akhala kuirā luishitlaga, shanaopana pamda khalei kaphung shini khipākhala jiakha Rome hilina ji. Rome wui city chi, Vatican City arui leida khalei city khangateipa chi mazangla, kongwui east li leida khalei nathumnala arui yanglala aruila theira, achālakwui city haokaphok chi kaphung shinili semkā. Hiwui kaphung shinili semkākahaiwui Rome wui pangshap hi leilāk kajina. Chieina hiwui shanaopa hili arui mathangli Rome hili Babylon the Great hili bichar kasāwui sharukla ithumna 14 wui 8 hili kathei samphang. Chieina chonda ngachee ngachamlāk kahai sāyur hina rekkakharekwui alungli shitkasangbingli oppress sālaga, Varivarali yangkasunglaga, Varivarali makhamayā force hina, Varivaramangli maningla, Varivarali khuisangkahai mibing hili ngararlaga sāshimānkhavai kasāli, Varivarana mibing hili comfort sāmilui, sāmilui, sāmilui jiakha, thilala thilu, phādoklila zanglala zanglu. This calls for patience, endurance and faithfulness on the part of the saints. Hina khi sādo, shitkasanga ithumbing, aja ithum hi rai ngarar phungli pamda khaleina. Ithumwui mik eina yanglaga hi yangshi yangshida matheimalapai kha ithumna ringda khalei apam hili, nana Vareshi akha kasā alungli rekrekda khaleiya. Nana okathuiwui system hili pamlaga nana khamashung kathei, conviction akha lungli mashunga kajipa hili, popular opinion hina, yarui chatkhana hina pressurize sālaga nana thāla khi sāra khalei. Katongana sāda khaleina da compromise sākhangai. Kala hili adulteress thāda shuikhangshailu hina shuilaga ithumli konglui khangasak thāda, okathuiwui system hili ithumli atam kachida ning hili thāda bombard sālaga, kacheina khaina marunglala ithum kaikhawui ning hiya meifali pam thāda ning kharak shikafu kachungkha leilāk kajina. Chieina aja atam hili shangkha china, kathai shangkhana, mangkhamu kaikhali thāda shai china da phākazat thāda, makaphā dragon mibingna, kala dragon hina shitkasanga naongarābing, ning makhangasar ithum kachungkhalila kathāda konglui ngasaksi khala chi phāzatda lei kajipa ithum mamalaisa. Hiwui kapanga force wui image hi ithumli 13 eina hāngngai phunglaga, ara 14 eina 15 li ngateihāngkahai contrast kasā image chi khuirāmiluishita. Hili aja 14 li athang Bible pāmiwuina ngayarda paira. Chi khikhala jiakha, Mount Zion, Zion kaphung hili yaonaona rākhanganingwui azak chi ithumli kathei samphang ngasaka. Yaonao hina Zionwui kaphungli rānganinglaga ali ngayurda mi 144,000 bing hina Avāvawui kala awui aming chi akhaveili kapisangkahaibing chili nganing. Kala John akhon chi kongrawui akhon thāda haklāk eina longkazat kongra khon thāda ana shai. Kha chiwui akhon chiya sipu kala harp chi kathāda hāngningla sipu chang maningmana, tingteilala maningmana hi. Harp tingteila chili ithumwui shong chang. Or chapta ithum, arui ithum de sing khani pa chi maningla, kha David longna kasing pa chithāda. Chiwui akhon chi kachung Katongkha ngarumlaga, akhon chi shai chi. Laga chiwui music china background li leilaga, hili nganingda khaleiya. Lakh akha thing hangmati da mati hina laa kathar akha shai chi. Hiwui laa kathar hiya, khangatei khipānakha matamkhuirarmana chi. Hiya athum mangna shai chi. Thāda hibing hi khipāmei khala jiakha athumbing hiya, who had been redeemed from the earth. Okathui eina kanshok kahaiyabing china chi. These are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure. Athumbing hi shanaoli makhanguiyabing, makhangamakhaobingna chi. And they follow the Lamb wherever he goes, and they were purchased from among men and offered as first fruit to God and the Lamb. Athum hi mibingwui eina khuishokkhuilaga, athei mathei khare thāda Varivarā kala Yaonaoli chikat kahaiyabing china chi, kachipa chi yangkhaleolaga ithumna chikathei samphanga. Chieina hibing hi khipā mameina jiakha, Mount Zion jiakha okathuili leida khalei Mount Zion pa chili maningla, kha huikhami samphang kahai Mount Zion hi ithumna shichin khaleolaga, ngatangkhamiwui apam, huikhamiwui apam thāda ithumna Old Testament lila kathei samphanga. Hili New Testament li chānjam sāda ithumna Hebrew li kahāng tharan, Mosesna nganing kasā khangachee khangachā Varivarāna rāsamkaphang kaphung chieina Mount Zion li contrast sālaga Hebrew li kahāng chi, "You have come to Mount Zion, to the heavenly Jerusalem, the city of the living God. You have come to thousands upon thousands of angels in joyful assembly, to the church of the firstborn, whose names are written in heaven. You have come to God, the judge of all men, to the spirit of righteous men made perfect." Bichar sāki kaji Varivarāwui presence li athumbingna rākazangwui maramli hāngchitheiya. Here, firstborn, church wui firstborn, Jishu Khristawui mangā eina Varivarāna huimi kahaiyabingwui assembly church kajipa chi hili mention sāda leida. Chithāhairakha hili leida khalei hi huikhami samphang kahaiyabing, Varivarāna okathui eina ngatangkhui kahaiyabing, okathuili leida leilakha athumwui azam maram hi hili hāngda khalei hi celibacy kajiya, shim mapanla, mafuthuila kapambing chili maningmahaida da hānga. Maramva shim kapanwui lungli, preigarli khangarumli negative eina Bible li makhuilākmana. Kha ithumna, ithumwui New Testament li khayang chitharan, Jishu Khristana shitkasangbing hili virgin Jishu Khristali sakzāki kajipa da, chiwui picture eina compare sālanavai. "I promise you to one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to him." Chili chānjamwui Second Corinthians li. Pure virgin thāda, phasāwui shong, Jishu Khristawui mangāli kathar sāda nathumli present sākhavai vang, nagaharali ina ngashitmi, Jishu Khristali. Chiwui vang eina hiwui opposite li, dharmali Jishu Khristali maningla, meomali khorum khangazatda, khangatei shitkasangli compromise sākazatbingli adulterers, makhao khangasakabing chila khui kajina. Chiwui vang eina hili hāngda khalei hiya, shitsang shitkasangabing, Jishu Khristawui mangā eina huimi kahaiyabing chili kahāngna. Athumna laa kasā hi khangateina masārarmana, khikhala hiya laa kathara, kachikathā laa kathar do. Varivarāli masot khamiwui laa kathar. Arui atung chili 15 lei ithumna kakha laa khangatei masot khamiwui laala ithumna kathei samphangra. Kha hiya, athang chili rekakharekwui stage li leilaga, athumbingli Varivarāna nganingmilaga, kanmilaga, ara okathuiwui tribulation hina khangshokmilaga Varivarāwui lemli rākahaiyabing, ngatangmi kahaibingwui azak chi ithumli chithei. Kala verse 6 li katā chitharan ithumna, kazingraona mid-air alungtung chili akhon chuilāk eina vaoda kahāng chi khi hāng chila jiakha, ana katang makhavaiya gospel chi, eternal gospel chi ana panglāk eina vaowa chi. Laga khavao chi khipāmeili vao jiakha, yur katonga, tribe katonga, tuyur mibing katongali shākhavai vang, exclusive mili maningla mi katongawui vang vaomiya chi. Laga ana khi hāngkhala jiakha, "Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come." Varivarāna bichar sāki kajiwui atam chi rāhaira. Chiwui vang eina Varivarāli ngacheelu, kala Varivarāli khorumlu. Worship him who made the heavens, the earth, the sea, and the springs of water. Achonthang okathuili leida khalei ithumbing hili makaphā sāyur china ngahom kazat, kala rekakharekwui lungli, chiwui mangāli Jishu Khristana history chi mathang mathang shokngasak alungli, ana sāthuikahai tara kathara, ngayi, okathui, thingrong, ithum ecology katongala, chiwui alung chili shitkasangbingna nganingtitlaga, ara chiwui continuation hi hilila, hey, bichar tamraira kho, huinai machilo, ngaraisānnai machilo, rāhaira, bichar chi rāhaira. Jishu Khristana kharā hiya, kachi eina ringkashok chiya, kachangkhat eina bichar haophok achonthang ithumna kahāng thāda, Chipeeli maikashi khami chi, khanaowa bichar, ali bichar sālaga meifali horkasang atam marāranglakha eina, aruina awui pangshapva curtail sāmikahaina. Awui pangshap chi limit sāmikahaina. Ana sāmachitpaiya, ana ithumli aruila suipaiya, kathālala ana ithumli mayuimipaimana, khiwuivang eina khala jiakha, yaonao chiwui ashiwui mangā eina, kala ithumna ali kahāng nganālaga shitkasang testimony share kasāwui mangā eina, ithumna ali yuikahaina kajipa chi, ithumna achonthang mangāwui katam khangarumli kathei samphanga. Chieina hiwui kazingrao mathangpa china, verse 8 li, ana panglāk eina vaolaga ana khi hāng, "Fallen, fallen is Babylon the Great." Hipa hiya 16, 17, 18 chili, ali pura maikashi kachang chi theira. Kha hiwui chapter hiya, maikashi chi rāhaira, kongluihaira, kongluikahai thāda rimeida hili hāngmarānmida khalei hi, Rome wui pangshap chi kongluihaoki kaji, kongluikahai chili, hipa hina khi sākhala na, mi katongali ana khanguiya ara chi mimanglaga, khanguiya apongli malip khangasaka, chiwui malip khangasakwui sharuk chiwui khanaowa bichar chi rārāda lei. Ithumna next Sunday chili ithumna tamngarumki kaji, khanaowa Varivarawui bowl shini, bicharwui bowl malung khavātwui shini heithuki kaji leida lei. Chiwui thili khangatei maleiluimana. Kha chi rāki kaji masāmathura, chi kharā tharan ithumna kathei samphangra. Chieina kakathuma kazingrao china khon chuilāk eina vaolaga kahāng chi khikhala jiakha, "If anyone worship the beast and his image and receive his mark on the forehead or on the hand, he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath." Arui Babylon na mimangda khaleiya, malip ngasakda khaleiya, Varivarawui malung khavātwui ara hi kachikathāna sāyur chili pamsangda leilaga anala mangra, ala malipra. Khristali pamsangkahai makhaningbing, Prohowui leikashili makachang katonga hi khipāli ngayurda leido? Varivarali makhamayā pangshap china mungda khaleina, control sāda khaleina. Nali khamunga, ili khamunga, iwui wuklungwui kakahao langkaso, iwui ningwui kakhā, mikumowui kaphaning eina Varivarawui katharli ngakhei khangkahaiya system alungli ringda khalei katonga hi sā chiwui azing, pangshap azingli okthuida khaleina kajipa hi ithum katonga phaningungsa. Kha chili ana kahāng chi, chikathā mibing chili Varivarawui mangāli kala yao chiwui mangāli, alila kasā sulphur china chuingasaklaga, alila rekrekre khangasā mavaimara. Meifa akatangwui azak chi maningsālala, Varivarawui mangarumla Varivarali separate kasā mibingwui mirinli ringkaphā khi leido? Khanaowui kasāpa chi marāranglala, aruila Varivarali matheirang kaji mibingwui wuklungli chuida khalei kasā hi thāda study sāhaira. Punlāk eina Varivarali matheirang kaji ringphālāk kahai thā mi akhali, khanganaimeida pung akha rāzan sālu, kachāng akha okthuilu. Ningwui shitkasā mapikapai, ningwui kakhā, thāda meifali kapam thāda, ning hili ngasāmkakhui makhalei hi Varivarawui eina separate sākahaibing china. Kha chiwui opposite chili, aruila kazingrao hina khi hāngla jiakha, "This calls for patient endurance on the part of the saints who obey God's commands and remain faithful to Jesus." Achonthangwui, khikhala chapter 14 wui verse 10 li kahāng akam eina hilila hāngluishitli. Ringkashi apam, rekakharek apam, Varivarali makazangbingla athumwui shitkasā, Varivarali kazangbingla ithumli okathui pressure kachungkha eina khalei ta, kha na eina iliya akhon eina remind sālui kajipa chiya, hey, na khānglu, na kahāng nganālu, nawui testimony share sālu. Kasā eina khāngpamlu chi maningmana. Kasā eina chotpamlu chi maningmana. Nawui kakhāng lungli Varivarali kahāng khanganāwui pheikārlu. Kala nawui testimony share sālu. Varivarana ngatangmi kahai nao akha sāda, nawui sāran chi active sālāk eina na zatlu kajipa hi Varivarawui kazingraona hāngmilaga, chiwui thili ana akhon akha, Johnna akhon akha shāluishit chi. Akhon chi khikhala jiakha, hi kapisanglu kajipa akhon sāi jimo. Khi kapisanglu jido jiakha, "Blessed are the dead who die in the Lord from now on." Aruiwui eina theilaga Jishu Khristali zanglaga thikahaibing hi sokhamiyabingna. "Yes," says the Spirit. Manglāna mashunga da hānglaga, "They will rest from their labor, for their deeds will follow them." Ithumna funeral service li, condolence service li vākahai hānghai chi hi, ithum kachungkhawui kakhanang hi marakhaliya, mapāngranranglaga pāngkahai hi khanangna haoda marakhali da Varivarawui pāngla singnaola, Varivarawui leikashi chi ishi shimkhur eina ngareichihaola, ishi hi khangateiwui eina morei chungmei phalunghaola kaji hi, leikashinao, mature sālaga zingkum 90 kā maningla, zingkum 100na thiakha, 10na thiakha, 40na thiakha, ithum ngahān ngahān jite, laga matailāk eina shimkhur sālaga thingachai chili, acham phāmeikap kaji, kahāng nganāmeikap kaji, yaruili leishilāk eina otram ngathalaga, makhamathā system li ngasunglaga, khamashungwui vang nganingda khalei ali khuithuikahai kaji hi, ithumwui ningna phaptāshilāk kajila. Kha hili ana hāngda khaleipa va, okathuiwui mirin hili khamataiya, nawui ot chi khikhala, ot chi khikhala, athang ojānala kateokhala hāngmihaina. Na rālaga Varivarawui tuina khi tamkhuido? Mirinwui khamatai chi khina da tamkhuido? Laga mirinwui khamatai nana tamkhui chi khina da haimira do? Phong kasempa chi maningmana, shongfa kasempa chi maningmana. Kazāt raikhamipa chi maningmana. Phong kasemli kazāt kharaili, ABC tamkachithei chi tamchithei mamānlaga chiwui lungli, Varivara khipākhala sāda khalei hi Varivarali leikashi, semkakā Varivarawui achak phong kashok chili maningakha, khira do ithum ot chi kachangkhatpa va. Hili nana kayākha thak thi, kayākha hui thi chi, khamatai sāda khanaowui lairik hili matheimana. Kha khamatai sāda khanao lairikli theipa chiya, nana kathāda thi, na khipā sālaga thikhala, na Varivarawui nao sālaga thikha, chimda sā chiwui control li ringlaga thikhala kajipa hi haklāk kahai question na wa. Chieina ithum leishilākda ithumna, leishilāk eina shimkhur ngapākahai vang kachap chi, zingkum 50li lāngda machatpaimana. Zingkum 100li lāngda machatpaimana. Maramva nawui vang khangatei chaprotluihaora. Kha ithumwui mirinli, nana Varivarali theilaga thihairakha, aja Jishu Khristana kathili yuilaga, chipili phainai sālaga yuimikahai thili ali shitkasang kazingramli aming khalei, awui khaveli shilphungda khalei katonga chiya, Manglāna kahāngpa va sokhamiyabing sāra, maramva athum chi, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. Nana sākahai china nalila surāphara, sāmanla leiphuya jina. Chieina kachi kaji hili khayang chān, khanangmeikap kaji maningluimana. Chiwui vangna hiwui text hi, athang hāngda funeral service li, memorial service li, shitkasangbingwui vangva, latlui latluida thāda ningli nganao khangasak akhana. Laga chiwui azing chili, shitkasangbingli chithāda katommihailaga, ara 14 wui eina katang chili khi hāngdo jiakha, Johnna kahāngva chili image khani rāchitheilui. Akhapa hiya nguyā tungli pammi ji. Laga sināwui kuihon ngahonni ji. Lawui awui pāngli zanlāk kahaiya zangkui akha shini ji. Chieina akhapa chila awui azak chi mathālāk eina describe masāla, awui pāngli ala sharp sālāk kahai zangkui akha shini ji. Zangkui shingzathuida khalei khani hina kahātwui ot sāi. Kharepa china chili hi okathuiwui "The harvest of the earth is ripe." Okathui hi minhaira. Chieina harvest leoda ithumna, kala mayarli pamda khalei shanakui hon chi phaningakha ithum Jishuli phaningungshi. Jishuwui harvest, Jishuwui makahā chiya, ana okathuili leida leilakhala, ana khili hāngdo jiakha manglā huikakhui, kala ithumwui laa kasālila mathei kazip kakhui, harvest chi chili hānga. Chieina manglā huikakhui, minnai, khanao atam rāhaira, bichar atam rāhaira, chieina hātlu kaji tharan, khare pa china okathui chili awui chāngkui chieina chāng hātkhuilaga, hātkhuilaga, hātkhuiser kaji achak chi khare pali chithei. Kakhane pa chili hātlu kaji tharan, drakhā minkahaiya athei aphukbing chi khuilaga, khikhali wine press li, arui drakhā theilu shurkhavai, nai katotkhavai akhong chili sanglaga nai katotlaga, chiwui long kathā arui china feet 4 chuilaga mile 180 shukatāda longda khalei chi theingasaka chi. Samlāk eina hāngakha, khanao atamli shitkasangbingli minkahai okathuili Jishu Khristana awui khanaowa hātkakhui atam eina, khanao atamli wine press hi matailāk eina bicharwui apongli shichinna Bible li. Makaphā makhayā khanguiyabingli Varivarāwui malung khavātwui bichar kasā kaji ithumna kathei samphang. The angel swung his sickle on the earth, gathered its grapes and threw them into the great winepress of God's wrath. Varivarāwui malung khavātta drakhā theilu shurkhavai akhong chili hersanglaga chili nai kakatā chitharan, ashee rāda longkashok chi, chiakha longshok he kajipa chi, Varivarāwui khanaowa bichar chi ithumli chapter 14 hili kathei samphang ngasaka. Kathara laa sāda huimikahaibingna laa kasā chi ithumna kathei samphang. Kala hili warning miluishatlaga sāyurli mapānmasangbing, mapānmasangkhavai vang chi ithumli remind sālui. Pānmasangkahai awui number phungkahaibingwui mirinwui kachot kachāng chi ithumli phaningungngasaklui. Kha chiwui alung okathuili okthui sālala, Khristali shitsangkahai sāli makashurabing chiwui vangva, kathi kahoi ringkaphā atam ngasāmkhuina kaji sokhami vao khamarān chi ithum katongli shāngasak. Chiwui thili Jishu Khristana khanaowa sāda, ana kazipkhui chi kazipsanghailaga, khangateili bichar kasā chi ithumli chithei. Laga 15 hi chapter shilāk kahai khanao atamli, 16 hiwui einava ithumbingna seven bowls hi Varivarāwui khanaowa plagues theithuki kaji marāranglaga, 15 hili Moseswui laa kasā chi ithumna kathei samphanglui. Ithumwui khanaowa bowl hi ithumna khayang chitharan matailāk eina Egyptli plagues khani kharā chithāda ithumli compare sākapai chi. Chiwui maong chi ithumna hili achuk chi, achak chi kathei samphang. Laga hili matailāk eina Moses kala Miriamna thānlaga Red Sea ngayi chili kānkhui kahai tharan, Varivarāli ningkashiwui masot laa kasāwui laa chi hili sāluishitdalei. Laga hili ana describe sāda khalei chi, meina pham eina kasema ngayi mangāli khanganing chi. Israelnaobing kachungkhana mi mangāli khanganing sāda, Varivarāli shitsang kahaiyabing, kala ana huimi kahaiyabing, Moseswui laa chi sāi te, khipā mameido hibing hi, hibing hi, hili hāngda khalei, those who had been victorious over the beast and his image and over the number of his name. Sāyur chili mapamsangla, shitkasang eina yuikhui kahaiyabing, awui number chi makhuila, Varivarāwui number na kala kharing lairikli kapisanglaga kahaiyabing china chimo. Chibing china pham eina, phamwui ngayi chili meina khamanā thāda, chi mi kachungkha nganingda khalei chi, chānjam hāngda khaleina. Athumna chili nganinglaga, Varivarāli Mosesna Israelnaona khami laa chi athumna sāi. Hili ithumna laa kasā akha, yuikahaibing, khayuiya mirin ringkahaibing, chiwui ringkaphā akatang chi ithumna khangashan samphanga. Chiwui azingpaliva ithumna akhama tamngarumnaora 6 li. Kha hili Varivarāwui temple, Tabernacle of Testimony hi sohailaga, chiwui lungli meikhut, matailāk Varivarāwui tekhamatei shokda khalei chi ithumli kathei samphang. Chiwui meikhut chi makuprangakha khipākha temple chili mazangpai. Varivarāna bichar sāphura. Kha bicharwui chili khanaowa, Varivarāwui bichar chi rārada lei, kha khanaowa 16 hili kharā atam chili ithumna mathang mathang Varivarāwui malungkhavātwui pao chi khanao sāda heithuki kaji ithumna kapā samphangra. Revelation wui lairik hi achon thang ina kahāng thāda sequence hina mathang, hiwui mathangli hiwui mathang mathang kaji maningmakho. Hi cycle eina, thāda Varivarā eina makaphā manglāwui khangatuk, Jishu Khristana kathili ringshokhai azak chieina haophoklaga, mathang mathang kazingramwui pamkhongli share sāchitheilaga, history wui lungli shokda khalei katonga chieina, kachot kachāng hina sharuk kathum sāda ngairanu, tara katharanu, kala ngaleiranu, miranu, shaothat mamān kajiwui lungli, Varivarāli katheibingna ningkalaga Varivarāli masot khami, kala khayuiwui cycle chi mathang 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 thāda zatda khaleina. Chivang eina arma vākapai tharan ithumna phaptāmeira da shitsanga, kha ajawui chapter hi ithumna khi kathei samphanglei jiakha, Jishu Khristali ngarumlaga, naowali, hiwui eina okathuina kanshokhaiabingna ali masot khamiwui azak chi thei, kala hili leida khalei ithumbinglila aruila ana remind sāluishitlaga, kachot kachāngwui lungli khānglu, khānglu, mapāngsangailu, surrender masālu, compromise masālu. Ithumwui vang compromise sāpailāk kahai okathui apam kho. Ithum okathuili kashuna okathui leilakha, Vareshina jila, nawui ningli ngathor chimi kashok eina shimi katunwui lungli debate sāshon kaji hi, marakhali Vareshiwui ningphanin hi outdate sākahai thā, minority tākahai thā. As mi tong sāda leilakha da kaji hi, aja atam hili chang, athangwui Babylon wui kaphung shinili kapam pam akhamang nao thang ithumna munmeida theira, corrupt sākhangasak chithāda, chānjam sāda, ot phao si kachang. Kaikhana iya pheisā mamimara. Pheisā mamimara chili pheisā milaga ot lokhuiki kajiwuina hāngchitheiki kaji. Cha, na system. Nana chithākha nava khumlaga pamhaora ko. Chieina thāda pheisā khami hiya ishiwui state wui khangachānda, India wui khangachānda, nguiya kaji, pheisā hili manguilui kaji. Hi mi katongwui culture matei mamānlaga, maliplala, morhaklala, mi katongwui practice da. Ara dukanli, ina ngavai ngai, nana ngavai ngai, ngatei hāngmeina designer maleithula. Chiwui vang eina, okathui katongna khamaho pa chi, the extreme li vāmamānlaga, compromise sālaga kazat kaji masakmakho. Ithum leikashiyabing, Varivarana ithumli maherhaimana. Ana nawui kachot, iwui kachot chi yangchanglaga, ana katom michingda khalei kho, awui akhon chi nganālaga, ithumla sā chili mapāngsanghaida, khayui mirin chi ringsei kaji hānglaga, tanghaoke, Varivarana somiserranu.